dari tengah belum? Nah, nanti si Pierson yang ini. Shalom. Horas. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahatot tu sudah ruas. Dohot tamu namar minggu di Tikon. Nang nama dohoti ibadah live streaming. Selamat beribadah Mahita. Marede Mahita syabukede nomor 10 pitu. Ayat sada sahak tu ayat tolu. Raja na tumi
marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anak nga Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit, dohot tanoon, amin. Martua dohalak nama naon di pangujunani, aidung tau siap pangujunani, jalo onna do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tuaka na holong roha di ibana, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ama nami na di banua gijang. Hupangi dohami tuho, sailehon matodim na badiai tu bagasan rohanami. Saipayan di bagasan hami, asini roham dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami. Sairamo tihami, di hamamasa ni pangujunan, pargugui mahami, mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni rohahami, mida denggan ni pabahenanmu dihami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Maredehita sya buku ede nomor 654 ayat sada dohot ayat tolu. Tangihon hamuma patik ni debata natar surat di buku Heber tolu ayat 12. Matahon hamuma aliak kadongan sotung tardapot di manang ise pesian hamu roha na jahat na soporsea na manudali debata na mangului. Ima patik ni debata atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Maret dehita sa buku ede nomor 424 ayat sada sahat tu ayat tolu. Suara
tato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kondalanna asa mangolu ibana ido dipangidoroham alani i ubay dipangidohami sai sudah timatoru-torum asa unang mangonai betuhami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asi niroham sai pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema baga-baga taringot Tuha sesani dosa songonondo hatani Tuhan Jehova nunga diar saki hoau marhite sian akka dosam jalanunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatonmu au tutu au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadiriokku jaladang behu paingot-ingot akka dosam hasangapom madidebatana di gijang amin. Marede hita siya buka ede nomor 765 ayat sada. 3, 2, ya. Tangihon hamu mahatani debata, turpuk epistel diari mingguon, natar surat di Matius biduonom, mamukasian ayat 25
saha tu ayat 34 asa tajahama margati soring. Alani ido ubain nahudok tuhamuna. Unang holsohon hamu hosamuna sumarihon si panganon. Manang daging muna pasari-sari parabiton. Dang marga hosa sia si panganon. Da mangat daging siap parabiton. Isehamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo sa asta gajangna anggo tungsian pakkol sohon ni rohana. Au madok tuhamu garis si Salomo uju di bungaran ni hasanga pernai ibana gariso mamakke songo bunga-bunga sada atong unang mahol soan rohamuna maddok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama parabiton nami. Sai jumulo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nadot sude akaodeng tuhamuna sawan hamu masuk sai molo mas hapursan hasusaan nabe akaari ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalano peopsa amin. Mareddehita sia buku ede nomor 417 ayat sada dohot ayat 3. Tahati dakom maha porsiautai
Songon nahina tidakon ni dongata sahapor siao disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah. Ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohok tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinumohon ni si Maria na gabi-gabi siato di porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban motoru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogok tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato halak Kristen akka nabadia dohok diasesani dosa dohok dihatai namadok mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate dohok dihanguluan na sora sudah. Amin. Kor sie perempuan HKBP Kebayoran Baru.
Tabi gema titing namasa dohot si pamasaon ni huriata. Di Taliston Butar-Butar STH MA Sian HGBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran sayang gia malam tugu hapor siota. Nomor 4 sermon paralado dari Selasa 27 September 2025 di Patupa do sermon paralado masuk di pukul 10.07 WIB. Nomor 5 sermon OEK di hari Rabu dohot hari Kamis. Di hari Rabu wek 2 nama jawui Nyonya Panjaitan Boru Manurung maringanan di Jalan Lurah nomor 170 sada Cimahi manang di gedung sekolah minggu. Jalan Lurah nomor 170 sada Cimahi. Di week 4 inganan GSM nomor manang nawik onom di bagasi amang RH Pangaribuan Baru Luwis, alamat Jalan Kampung Karya Laksana RT 001 RW 005 Desa Mekarsari Kecamatan Ngamprah KBW. W8 di bagasni keluarga B Silitonga Baru Luwis, Komplek Nusa Persada D2 RT 2 RW 13. W10 di bagasni Amang Petobing Baru Aritonang, maringanan di Perum Permana Indah, Jalan Turais Citerup Cimahi. W12 di bagasni keluarga Nyonya Lubang Gaul Inang Boru Semajutak, maringanan di Bukit Permata F2 nomor 35. Dari Kamis 25 September 2025 masuk pukul 19 WIB. Ima Wiksada di bagasnya amang keluarga KEH Gultum Boru Manulang, maringanan di Asrama Brigip 15 Kebun Rumput Cimahi. Wiktolu di bagasni keluarga Estesitorus Inang Boru Pangaribuan, maringanan di Jalan Pojok Utara Sada Gang Karya Muda 5 nomor 46 RT 2 RW 4. Wik 5 di bagasni Inang Nyonya TM Serait Boru Pasaribu, maringanan di Jalan Salak Domas nomor 11 RT 7 RW 12. Wik 7 di bagasni Amang B Hutahayan Boru Pangaribuan, maringanan Cempaka Mekar nomor 10 RT 05 RW 4 Cimareme. Week 9 di bagasni keluarga E Setanggang Inang Boru Silaban, Komplek Tani Mulia Jalan Terusan Trubus nomor 15. Week 10 sada di bagasni Inang Nyonya Tambunan Boru Padiangan, maringanan di GSM. Nomor 6 amplop iuran diakonia sosial. Di minggu tersadarion minggu 21 September 2025 patupaut tado papungu amplop iuran diakoni sosial dalat talahu manupahi ulaon para sinaruhaon di huriata. Tapasaha ma ditiki na papungu pilihan paduahon tujolo jala tatupahi ma di bagasan las neroha marharoroan sian hapor seota. Nomor 7 tamu huria. Di hari Minggu sadarion Minggu 21 September 2025
di permingguan harian pukul 10 WIB rap dohita merminggu doho tamu ni huriatta ima seksi perempuan HGWP Kebayoran Baru Resort Kebayoran ni uluho ni amang padita liston butar-butar STHMA gudangna 50 halak duk sidong merminggu diduti ma acara ramatama maringanan di gedung sekolah minggu pinangido ma tu seksi perempuan huria manamoeni nasida. Nomor 8 panitia Natal 2025 dohot tahun baru 2026. Di minggu tasadarion minggu 21 September 2025 di permingguan harian pukul 10 WIB di Patupa do manang di Patupa huriatta do pelantikan panitia Natal 2025 dohot tahun baru 2026. Nomor sia pos permingguan Kota Baru Parahyangan. Di hari Minggu naneng ro Minggu tanggal 20 September 2025 dibuhai ma permingguan na perjolo manana ibadah perdana pos permingguan Kota Baru Parahyangan. Masuk pukul 10 WIB permingguan ini dipatupa di gereja Okumene Pusdikap para larang na ni uluhon ni preses HGWP distrik 18 Jabar Tendi dohot padita resort parhaladu resort ketua seksi sending HGWP Jalan Lurah Cimahi Jalan Lurah na ni dohotan ni punguan Ina Gloria Laos Patadahon calon pendeta Putri Runi H Boru Marmun nagabe uluan di pos perminggu ni. Songoni matiting na masa dihita, mulai ate madihita, mulai ate manang dito hatta. HKBP Jalan Lurah.
tapapunguma sada ado sada be tu debata huhu maredde mahita buku ede nomor 758 ayat sada doho udutna. Dameni debatana sumurung sian saluhud naroha, ima mengaramoti ate-ate do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Hatani debata berita nauli di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di buku ni panurirang Amos mamukkamai sian bidusia ayat 10 sada sahat rudi ayat 15 takasma tapai hutihu di bagasaro hatta diari nasa sadai pajongjongok kumamuse udung-udung di si David nama lohai jala paulioku parik akan nabungbungi jala pajongjongokku muse aka nama lohai jala paulioku doi suang songot diaka ari mula-mula asana sida manean pasi-pasi ni Edom dohot saluhut bangso parbegu akan atargoar tu guarhu ninna jahuba napasauton songoni idama narodo akari sogot ninna jahuba masih juluan ma paninggala dohot panggotil pardege dohot panabur jadi manetekon anggur akaduluk jala bicat akaduluk-duluk sudina dungi tugi honokku mamulak akan terbuang sian bangsa Israel jala paulion nasida muse huta akan tarulang laos inganan nasida ma jala pukaon nasida ma akaporlak anggur laos inumon nama anggurna jala pukaon nasida ma akaporlak laos panganonna dohot parbuina jala lopokono kuma nasida tutanga tano nasida jala dangbe pabalioku nasida siat tano nasida nahulehoni tu nasida ninna jahuba de batam ido saat ma huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus kami padita liston butar-butar inata di jabu buru rubah horbo dua danak di pasahat tu hatta tu kami sada bawa nungarap padita kami dohot anak buah baju jalan nomor 2 buru nungakarijo nuaeng rap dohot punguan parupuan HKBP kebar baru jala sehat dohami nakin sahat sudiate las dohanami sahat tu huriatta HKBP Cimahi jalan lurahon alani sahab mata bidohot horas-horas yang huriatta HKBP ke baru tu huriatta na adong di Cimahi jalan lurahon horas mahita huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus molo taingot na julu do pihak ka hata ni situa-tua emena masak di gaga ursa ina masa imaniula tung marang bohape melakukan sesuatu yang sudah dilakukan oleh orang lain walaupun itu pada awalnya bukan kebenaran tetapi bisa menjadi kebenaran karena sudah dilakukan secara berulang-ulang ada taipe songonido adong go adat na niadaton adong go adat na taradat hapedang adat tiani alay nga bedongan babi na mamuse gabi adat may kebiasaan may jala molo taparohahon adat kebiasaan yang tidak benar itu menjadi sesuatu yang dilakukan oleh semua orang hampir semua orang tidak peduli lagi apakah itu kebenaran atau tidak Lumobi ma molo na taparohahon demonstrasi ni ka mahasiswa tuntutan 17+8 karena apa? Tidak ada lagi yang peduli dengan keadaan yang dialami oleh masyarakat kita. Nggak dianggap biasa-biasa nama. Hola diri na nama. Pada reformasi 98 mereka berteriak-teriak reformasi harus pembaharuan ini. Alaihola duk sahat tu nasida muse kepemimpinan ini
tonggo sarupa do muse sahiti alaha ala maoldo merubah satu kebiasaan yang buruk untuk merubah kebiasaan-kebiasaan. Takas taboto maoldo mubate au cugari taboto dos narion iya sigariti dak sehatin na. Alet cugari akamata nok saddu marisap tung bae dok kamu tung ibain kafileri tu si lao ipangongop ti mana bae no dong aku mati na may hido do honuna. Parjulu do tanda sigariti siak koy nang hido do honuna. Kebiasaan yang buruk. Dadaholani akaina pe nasai misalla nok caddu maraton drama Korea marak sinetron. Si pata pertanyaan pe ate ay liling mau liling macam itaon neng maraton iba nek karumula kiba inna. Ipertanyaan ini di mana aleng gorohana ngasai tu televisi nai drama Korea nai ate. Karena apa? Karena menarik dan bersambung ingin melanjutkan baru musete sungguh dia do te muse sungguh dia do. Hapero ibarat tu pertanyaan isi dagingnya aleng goton dina ngejabu haru humato manyan seliling gue peda madokok kataon inna. Merubah sesuatu kebiasaan yang buruk. Bermedsos. Au cugari nuaingon sanga do pita makatatai do anak kota di meja makan. Manang lau berdelani hita semuanya masing-masing sibuk. Tung aha penidok, indah si BGB, si peduli hobi. Karena apa? Dia sudah kecanduan dengan medsosnya ini. Acugari dok kondisi tajo HP nahamu ngapa soalan dak tuak kada danai. Merubah kebiasaan yang buruk sangat sulit. Alanido molo taparhau di bagasa tupuk tahun bahwa kehidupan umat Israel pada saat itu sudah menjadi bagian kebiasaan, kejahatan yang mereka lakukan selama ini. Acugari taparoha mulai di bidusada satu bidua, adong di Papua di si welu hali. Taringot tu peringatan. Alani tolu pangalau Sion, jala alani opat, alani tolu dohot alani opat daksada be pangalaw sioni alani tolu dohot alani opat welu hali ibidusada satu bidudua berarti nunga sangebe kejahatan ini kehidupan yang tidak peduli lagi terhadap orang lain. Alani tolu dohot alani opat bahasa dipaingon dan sida macetak kas. Cala memang pangalaw siyon na siday nungasange kehidupan penguasa, eksekutif, legislatif, judikatif, plus imam-imam tidak peduli lagi terhadap perintah Tuhan. Terjadi kemunafikan di tonga-tonga ni ngulu si ganupari. Martangiang donasida, marede donasida, alay tongdo porsia nasida tuaka aji-ajian. Marminggu donasida, alay tongdo lao de penasida tuaka debata sileban. Sapo sudi. Tak peduli benasida. Sehingga kelihatannya mereka sangat rohani, tetapi perilaku si ganupari tung macai dau si debata. Biako kamu mah marminggu di bana, marede di bana, martangiang di bana, alai porsia de betu datu. Lo kan, holang nama sati bana, palau coba dia dong nama lo inna. HP no engon ngagudang lao jol mamersi aja saat tu dia alai kotong duluan nama lo rasoi hamar sikola kan biar kok kita mah tuk si pauto deh alana gabe gudak curiga ni si
Biasanya non akan rajon tibana di etor dong mido, eda mido, di hamido, itu dong di. Masih curiga mbak. Gak bisa gamak kapar sauran nauli na denggan. Dada holania kamang do tamak kainang. Didok disi molo taparohaw di biduopat mulai sanay sada tangihon mahataon hamu ale lobu siya basan. Dolok Samaria akan mangarupa. Dia may didok nasida. Kehidupan pada saat itu para istri-istri hidup dengan berpoya-poya, mabuk-mabukan, meminum anggur, tetapi mereka memaksa suami-suami mereka untuk mencari uang lebih banyak. Sedia petaho. Aka amatai dipaksa, mencari, mengaluli uang sagudang-gudangnya. HP itu dia dipakai, mabuk, hedonis, kesenangan-kesenangan pribadi. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Mabuk, marpesta, mardansa. Alay sedia wanga melalui menindas orang lain. Akan pugos, yatim piatu, janda-janda, mereka peras. Ayang gutuna gugu barane haroi mana? Tuna mek di bana berani menindas. Dan itu yang diingatkan oleh Amos ini sendiri. Nak peso panuri rangi bana. Alai ulon ni bana di jauh de batai bana ikom manuri rangi. Ay parmahad do ibana, dohot si papungu parbueni hawara do ibana. Bukan nabi, bukan pahalado, tetapi dia terpanggil. Terbeban. Tarjou rohana mamereng nama sai. Karena ketidakadilan. Perampasan hak-hak orang miskin, orang kecil. Yang tidak peduli lagi. Para penguasa dengan pengusaha, mereka sudah bergabung. Dengan ahli-ahli hukum, mereka sudah bergabung. Bahkan plus. Dohot doa kaparhalado, akaparjamita, ngadohot padita do situa di si. Dak perduli be, taringot tu kebenaran. Be kok kamu mah? Siapa lagi menjadi penjaga moral bangsa? Terjadi kebobrokan moral yang luar biasa sehingga menyebabkan penderitaan bagi orang-orang kecil dan malah terjadi di sana pemerasan dohot tuaka nama bain somar di hadiah namora lam mamora napugus lam marpugus imo bana macai koras molo danga dong hamu baun ni rohamuna uhum di debatanam. Ido banda di do ibana di bidulima sono dohata ni Jahuba tu pinopar ni Israel luli hamu mau asa bangulu hamu. Luli hamu mau asa bangulu hamu. Unak tagonan luli hamu Betel. Jala unang lau hamu tu Gilgal. Jala unak taripar hamu tu Berseba. Ay terbuang tu habuangan sugut nasida. Mereka akan dihukum oleh Allah. Kalau mereka tidak mencari Allah. Kalau mereka masih tetap dengan mengeraskan hatinya. Akan apa hosinguhum gabi pugu jala dilutak hati goran. Sadado nanedolhon ni si Amos luli hamu majahuba asa mangulu hamu. Luli hamu ma jahuba asa mangulu hamu. Molodang uhum akan jatuh. Jalan yang terbuang doda sida. Terbuang doda sida. Tetapi ada janji keselamatan. Ketika mereka bertobat, ketika mereka berbalik kepada Allah,
Adong mabaga-baga tu nasida. Pabua debata mamasu-masu. Pabua debata rade do majakon nasida. Pabua debata rade do majalo nasida asal maolo mulak marhamu baon ni rohan nasida. Jala iman na taberin di bagas at turpukon adok tuluhal. Na parjulo sa halima. Debata pajong jok muse udung-udung di si David. Debata pajong jokon muse udung-udung di si David. Puasa. Di ayat 10 sada, didok di bagas sa tupuk tahun, diari nasa sadai pada hari itu. Artinya apa? Ada satu waktu pada hari itu. Ahamay na terjadi di si pajong jongok kuma muse udung-udung ni si David na malohay. Paulioku parik akan nabungbungi. Pajong jongokku akan malohay. Paulioku do muse suak songod diari mula-mula aku akan memulihkan. Ama na taida di bagasan turpukon. Ngolu partodion naung sangat daw siya debata. Tetapi Allah ingin memulihkan kalau mereka bertobat. Molodok di si pajong jongok kumamuse udung-udung ni si David. Takas saboto bagas coro na pinauli ni si David, Raja Daud. Yang sangat mereka bangga-banggakan, mereka agung-agungkan, dan pada puncak kejayaan itu pada saat Salomo, semua orang datang, semua orang belajar, semua orang kagum. Alay hancur di 526. Ilutak. Karena apa? Karena mereka jauh dari Allah. Karena mereka melakukan ketidakadilan. Mereka melakukan kemunafikan dalam hidup. Martangiang do, marminggu do, alay tong do marsoba tu aji-ajian. Ruas lihuria do, alay porsea do tong nak tu akka huaso ni sibolis. Hidok debata tu nasida. Uhumon. Alay molomu baru hanasida. Pajong jongok kumamuse. Kita tahu bahwa bagas joro sebagai simbol kehadiran Allah. Mulai sian parhorsihan saya di pabuabuan nasida do poti perpadanan. Allah molo di si poti perpadanan di si do debata di si mamasu-masu nasida. Allah duk terbuang nasida. Tangadong be dihancurkan semua. Apa yang menjadi kebanggaan mereka? Allah yang selama ini menyertai, menjagai, memberkati, tetapi ketika hancur bagas joro sebagai simbol kehadiran Allah, mereka juga menyadari Allah juga tidak lagi peduli dengan mereka. Nungga daobe debatasian nasida, dak peduli be. Bakadang marhuaso be debata mangodingi, madongani, paulakon nasida, sian hahuason di Babel. Tak peduli. Alay molo olo nasida. Pasuangon di debata. Jerusalem mulai nakit tebok na nong dilutak, nong maloha. Jerusalem sebagai simbol kekuatan. Tapi semua juga hancur. Alani didok. Paulioku. Allah akan membangun kembali. Ketika mereka ada kebersamaan dan mereka hidup bertobat kembali kepada Allah. Hidup banda didokon di ayat 12 asa nasida manean pasi-pasi ni Edom dohot salut bangso parbegu akan atargoar tugoarhu pada saat Allah hadir pada hari itu di hari nasasadai. Ketika Allah memulihkan kerajaannya,
dang beholan halak Israel. Dang behola pasi-pasi. Alay nga doho begoyim bangso siliban. Nga doho biaw disi, nga doho behamok kainang akamang. Nga doho be ruas liha kabipi cimahiod disi. Pada hari itu, ketika kita semuanya hidup berbalik kepada Tuhan. Ibana do napasok to. Napadua honaing berngot tamarili tupuk taon ima di pasuang debata ngulu na maduma marhite pertumbuhan ekonomi. Bayangkan ketika mereka masuk kembali ke Yerusalem, tangadong be, hancur semua. Kota, bagas, sude, ikon-ikon, kebanggaan mereka tidak ada lagi. Bagas Joro tidak ada lagi. Semuanya menjadi puing-puing, hancur. Apalagi kehidupan perekonomian, hancur. Alay didok, di bagas satu pokon, molo dung ulo na sida marhamu baon ni roha, diari na sasaday. Didok, idama, narodo sugot akaari. Narodo sugot, ini buatan yang kedua. Narodo sugot akan ada. Dia may pemulihan ekonomi masih jaloan pangula dohot panggotil. Masih jaloan paninggala dohot panggotil. Yaitu siya mo repete paninggala. Hamo ka pungan parupuan na siya keberu-beru. Yaitu siya mo paninggala. Tangbe. Dangi boto inang henitaw be paninggala. Mate. Pembajak. Yang membajak sawah. Na mangobak. Tanoi. Asabuy suanan eme. Masih didok disi masih jaloan. Artinya apa? Horat dung diula, enggak dong berhasil panen. Artinya ketika mereka mau menanam bertani, mereka akan mendapatkan hasil. Dungi panggotil, dohot pardegi. Amuna anggo pihartong da merdegi di zon. Kalau sekarang ngajak gobe te, iutanami pe ngajak gobe, holan ro, panen iba, ngait robe, mesin waingon, langsung masuk tu goni ete hemei. Alai mulai sod didok mardegi, omada ulau noreng etikete, magok go sude pak tai kan, irebi bulung ngemei dohot. Birai pati. Alay mo apa ino? Dungi mabatik macam muse. Dungi adong mabuse. Marhite masin. Alay ang gunay nga canggih. Langsung masuk tugodi. Dang be dihilalak ka generasi noaing be. Alay naneng dohoron dari si ima. Panggotil, pardege, doho panabur. Satu kesatuan. Mereka menanam, mereka sudah panen hasilnya. Bukan hanya itu. Manetekon anggur akadolok. Berarti sudah ada di bukit-bukit itu kebun-kebun anggur yang menghasilkan buah-buah anggur. Bukan hanya itu bicat akadolok sudena. Artinya yang kita tahu di Palestina itu tanah tandus. Tetapi di sana sumber-sumber air, mata-mata air sudah mengeluarkan air. Sehingga pertanian, perkebunan, peternakan bisa hidup. Mulok kita nalaw no ang hulilen, luar biasa tabering, pertanian na sida kan. Adong kebun pisang, kebun mangga, kebun sawit. Aledak sawit ate. Ate guari. Kurma kan? Luar biasa kan? HP tanah tandus. Jalan Molotaida di Nasidai, 70% mereka itu tandus, pasir.
Tapi oleh Israel, kecanggihan teknologi mereka bisa membuat di tanah tandus itu menjadi perkebunan-perkebunan, sayur-sayuran, dan juga sumber pangan yang bisa mencukupi kebutuhan hidup yang ada di daerah Palestina, bahkan negara-negara Arab. Itu benda satu naing. Ay mula marporang na sida, nangarong hubungan diplomatik do Israel, rugi do na sida. Karena mereka nanti kebutuhan pangan nanti melalui negara ketiga semakin mahal. Kape bolo tayo da di si. Mulai siya na jolo marporang na sida. Tapi satu na yang eksis. Holland, Indonesia, iguncak sautik ngatur krisis ekonomi kan? Holland tutup pabrik. Dang berdalan ekspor impor banget to. Siya dia bede pisata, siya dia bede hepekta, so dia na mahitangin. Terjadi pengangguran PHK. Berarti dampaknya di masyarakat. Perilaku sosial yang gak bagus. Taba mah kejahatan. Taba mah aka nasing. Doakan namang ido-ido kan. HPT tanggat tau muse, ihalas muse ido namang ido-idoi. Dapat pahala ro naman caloy, dapat pahala namang aleoni. Muse mato. Yesus ido, nasida pahala kan. Namang ido-ido pe dapat pahala, namang aleoni pe dapat pahala. Bay dia maboy, hehe bana, lao, mangyahing ulu na mulusong nido mental lah. Tetapi kita lihat, ketika mereka kembali kepada Tuhan di pasuang debata ngolu na maduma, pemulihan ekonomi. Muli ate ma nganaikin na noeng indeks saham gabungan ate, dung menteri keuangan ni baru. Mudah-mudahan ma hola dikucurkan si 200 triliun ibu ti. Naik tu dia mai. Batapan caloy mai hita ti. Asa gudang wakta. Ala itu dia bayar noni kotong waraham musete. Jalatong matantangan musete pak cimahyo nate. Gabita bagurak saingan nate. Artinya bagaimana? Kehidupan itu. Pergerakan ekonomi, pertanian, peternakan, dan kehidupan yang lebih baik. Asal maulun nasida, mulak tu dia bata. Jala terjadi pemulihan ekonomi. Mula taber di si paulihon huta anak tarulang, inganan nasida, pukaon nasida aka porla anggur, pukaon nasida aka porlak aka namar perbeho sudia kasih panganon sinumon. Bahkan bukan hanya itu, janji Tuhan adalah mereka bukan lagi hanya buruh tani, bukan hanya pekerja, tetapi mereka yang mengerjakan, mereka yang menanam, mereka juga yang memakan hasilnya, menikmati buahnya. Gudang ngayon waing, hola pangula-ula sabing, nehutat taipe, hola naman ewa naman sidang mamula pinang naman sidang gohaw mana dak kaw mana bi. Ijawab peso ngonido, hola buruh tani naman sidang. Mereka tidak menikmati karena apa? Alan hapuguso ni. Alay didok di bagas satu pukon. Ketika mereka berbalik kepada Tuhan. Hola sadar panggil di bata. Mula-mula kamu. Lulihamu ba Jehovah. Satu-satunya solusi untuk memulihkan berkat Tuhan dalam kehidupan orang percaya adalah mereka kembali kepada Tuhan. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Ahad yang beringot siya tupuk tao. O sugari husuku kita kamang kainang na di sonon waing. Piga mahamuda julo na babamudal sakitan ro tuci mahyon. Sedia gurang bibok kamu da julo sakitan. Gugunitang yang do ate? Gugunitang yang do kan? Molengot tamu si ete-hete hom muna. Ihuta. Angko pinatubi huta mo kan? Angko parkeberon lagi mo talahibi. Akada tubi huta. Marmeam, marguli, marsukil. Berdede do mompon na kan? Dede do mompon na butikan? Sapi gajak songonon. Yucok kode, bolok kode. Yal sibo. Hinda do buse. Bayak ko kamu ma.
yalsi bo. Datungi bolok ko ni, molo say, inda buti. Barbirok may sosude buti. Hape mo lingot tamu ngulu musonari. Ngulut tanwaing nadong dison. Bohado donot ta. Paso-paso ni Tuhan ide manangalan ni gugut ta. Boleh ber kamu siak kanak kamu lam dumenggang ngulu na siak kamu. Paso-paso ni Tuhan ide manangalan ni hamuna. Semuanya karena firman Tuhan. Karena kita menghidupi firman Tuhan. Porsea do hita dihagugo dihuaso ni debata. Gugu ni tangiang. Puasa. Karena kita percaya yakin Tuhan yang memberkati kita. Tuhan yang memelihara kita. Tuhan yang mencukupkan segala kebutuhan hidup kita. Alani dipaingot. Asa tok-tok terpasu-pasu hita, rodi pinoparta sogot, kembali kepada Tuhan. Hita mana yang menenung di dia hita. Molo nong dao hita siya Tuhan imula mahita. Molo na sopaduli behitan sa lilingon mula mahita. Mari kita menghadap Tuhan, kembali kepada Tuhan. Supaya Tuhan memberkati kita. Dohot pinoparna. Asa sudehi tamarla siroha. Karena topik kita debat apa baruhon ngolu ni bangsona. Tuhan yang akan memulihkan kehidupan anak-anaknya. Ketika kita mau kembali menghadap Tuhan, memuji Tuhan, maka dolok-dolok, dohot aka, sudena salilingon yang tidak menjadi bahan kehidupan, gabe haruruan ni pasu-pasu. Mulai hati malah hujahat tik-tik muna nakin. Semangat do pihak muna bersiding ete. Mulai hati may Tuhan ni. Ngagudak kuriat to nang dang bise bang alu jahita benon ni. Ay aha pola bina. Mulai hati ma. Karena apa? Marsiding mamaritaho berita haluaw. Dangadok tiki margabutar-butar itad dahala Jerman. Rotu tano batak. Itad da misionari si. Dangadong at tubuh na tano batak. Alay mereka mengorbankan dirinya, memilihut dirinya, asa saha berita nauli. Gabi dohot tita taruli. Alanido duk taruli hita nang dicemahyon, tabuka mamuse, pos, pelayanan. Asa dohot halak nasing taruli. Idia may ketika hati kita masih terbuka untuk digerakkan oleh Tuhan, memberitakan Injil. Keselamatan. Luar biasa do bangun tahun. Tahun 2010 pidaw siya non, siyan badungon. Badangaw ko pesongono nakaruangan do petikete. Alay na kuberbo. Luar biasa cimahi jalan luran na rohaku. Berarti gudang ko paso-paso di huriat tao. Gudang ko paso-paso di hamuna. Alani molodung uli geduk tahun, uli garijat tahun. Belam uli manang rohata. Lam uli manarohat tatong unang bangunan, unang pisik, iluar nakin. Kehidupan kita seolah-olah kita ini yang sangat rohani. Tetapi di dalam tidak. Molodung uli di luar. Uli mado di bagasan. Asa lam tarpasu-pasu. Ngolu ni sudehita akana porsia di ibana. Amin. Martang yang maita. Mauliati mali Tuhan di pasaha rohanami Tuho. Didenggan ni basam doa sini roham. Dipakulingi rohami marite-hiti hatam. Dipaingot to hami li Tuhan. Asa takas hami. Mangulu. Porsea. Marpangusad dia Tuho. Ay horo Tuhan nami. Natoktong. Mangiringir ngulu nami. Manarihon sulit narikoti. Di padauho siya kami akaparmaran. Dileho ko kanariko dingulu si ganupari. Jalabuy hami, makalason makamuletehoni. Ay nung ngahuday hami, tonggi ni nauli na denggan na pinasaha mo to hami. Alani, sailam ajari mahami. Asa maroha mauliate, jala toktong hibul sa daro hanami. Jala mga dupok ko mahami, di sude pardalanan ng ulo nami. Paso-paso hami, paso-paso hatam naong sahat to hami. Asay gabi bagian ng ulo nami. Songoni man ang huriamon, paso-pasom huriam, akaruas parhalado,
niuluhon ni padita namin. Asa margugo na sida, laho, manabur, doho manabor na bori, asa lamtibul harajaw mo, marhiti-hiti, namar panidangiyon, mamuka akapos pelayanan na baru, asa laptabba akanaporsea diho. Di bagasan nima, taruli hami didingat basa na siya ko. Ala ni paso-paso hami, paso-paso nagpasawaran nami, kehadiran ni seksi parupuan hakabipi kebaran baru, tau gabi paso-paso ma, di tonga-tonga ni Huriamon. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami, calo matangyang nami. Amen. Tapuji matuhata, maredde hita sian bukwede 712, laos tapasaha ma peliata dapat dua. Mandias. 3, 2, ya. Laos ni som matapasahat pilihan di ishata.
satu acara pelantikan panitia Natal Doh Tahun Baru Marede Mahita 467 ayat sada. Hurian itu hatta sadario di minggu pasapuluh patot dong Trinitatis tanggal 21 September 2025 pahototama panitia Natal 2025 dohot Tahun Baru 2026 alanita bagi surat keputusan taringot tu pangojakonot tu nasida jalan mulu dicahahon kagor nasida asa Roma tujolo mangalopot tulanggatan khusus ketua sekretaris bendahara dohot ketua seksi dana dohot ketua seksi konsumsi mulu akka anggota nih seksi jongjong maanon di inganan Nabi. Surat keputusan ketetapan nomor 070-02.3/9 Romawi /2025 Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimahi berkedudukan di Cimahi membaca hasil kesepakatan dalam sermon Parhalado HKBP Cimahi Jalan Lurah tanggal 9 September 2025. Dua hasil notulen rapat pembentukan panitia Natal 2025 Tahun Baru 2026 tanggal 15 September 2025 mengingat aturan-peraturan tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang struktur organisasi di jajaran HKBP menimbang perlu segera mengangkat panitia pesta Natal dan Tahun Baru 2026 di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Memutuskan menetapkan satu panitia pesta Natal yang namanya tersebut di bawah ini dianggap cakap untuk melayani sebagai panitia pesta Natal tahun 2025 dan Tahun Baru 2026 dengan jabatan sebagaimana tercantum dalam surat lampiran keputusan ini. Dua tugas pokok panitia pesta Natal dan Tahun Baru 2026 sebagaimana diatur dalam aturan peraturan HKP tahun 2002 dan disahkan oleh rapat Parhalado. 3 masa kerja kepengurusan panitia pesta Natal tahun 2025 dan Tahun Baru 2026 berlaku mulai tanggal ditetapkan surat keputusan ini dan berakhir pada tanggal 31 Januari 2026. Demikian surat keputusan ini diperbuat untuk dapat dimaklumi apabila terdapat kekeliruan sewaktu membuat surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Ditetapkan di Cimahi tanggal 21 September 2025 Pendeta Resota KBP Cimahi Pendeta Samuel Marlugas Simatupang MTH tertanda tangan. Panitia Perayaan Natal tahun 2025 dan Tahun Baru 2026. 1. Penanggung jawab Pendeta Samuel Marlugas Simatupang MTH Pendeta Resort Parhalado HKBP Cimahi Jalan Lurah. 2. Panitia pelaksana 1. Ketua Situa MT Sinaga. 2. Sekretaris Tua OJ Storus. 3. Bendahara calon Situa R. Borsihaan. 4. Ketua Seksi Dana Situa ES Tompul. Anggota semua Parhalado. 2. Situa LR Boru Sinaga.
Jongjong Madinganan akan Alijo, Siat Jolo akka anggota seksi. 3 M Pasaribu. 4 Nina Boru Nenggolan. 5 SE Boru Pasaribu. Dihudulan nama, dihudulan Dihudulan. nama. Diulang 5 SE Boru Pasaribu. 6 P Boru Panggabean. 7 Julius Bona Silitonga. 8 Abel Rumapea. 9 Gilbert Pardede. Ke-10 Bendahara Seksi Perempuan Huria. 11 Bendahara Seksi Ama. 12 Bendahara Seksi Naposo HKBP Cimahi Jalan Lurah. 13 Bendahara Seksi Remaja HKBP Jalan Lurah. 4 Bendahara Seksi Lansia. 15 Bendahara Seksi Sekolah Minggu. 16 Bendahara Punguan Ina Gloria. 17 Bendahara Punguan Ina Gracia. 18 Bendahara Punguan Ina Deborah. 5 Seksi Konsumsi. Ketua Anes Boru Tambunan. Anggota Anita Boru Siregar. Ditetapkan di Cimahi pada tanggal 21 September 2025. Pendeta Sotawabe Cimahi, Pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH. Hamu amanami inanami molo terjauh jala terpilih tamu nuaing gabe panitia Natal tahun 2025 dohot tahun baru 2026 lau makubasi haperluan ni huriai sada pasu-pasu nama sayar gado hidi hamu siat debata alani marojahan sian hatani debata napina dar odeng namanukum mau dihamu naolo dohamu majalu ulau ni songod dalan ni debata mangusehon asini rohana tuhurianaon molo songoni dok kamuma alus muna naolo dohamu saya didongani asini rohana debata maahu patupahos salunai atong mangasahon holong nasian debata ama dohot asin ni rohan nasian anak na doho padonganion ni todi porbadia au padita HKBP Resort Cimahi mangojako kamu gabe panitia Natal tahun 2025 dohot tahun baru 2026 didongani dipargugui diparsahalai Tuhan debata mahamu mangulahon ulaun na pinasahat tuhamu sadarion bain hasangapon ni debata jala pasu-pasu tuhuriana amin. Maulia tema hudul ma na diinganan mulak ma naung rotujolo anggo eskani sudiaka seksi dohot anggota anope di pasahat marhite sekretaris ni penguatan hudul mahamu Marede mahita onom 150 sada ayat 2 Laos jongjong mahamu saluhutna. Uri
tangya ko mapiliata. Ali di batama namin na di banwa gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggando nasa libasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julum. Paso-paso may jalaramote sa parasyak kami pilihanon. Patimbulhok karajaw mo dito nga tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamutan dahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir kami madok maulihati tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana nilehon iton dirudi pomoton. Asana utgurung ki rudis Altaku upasahat itu Aliyama namin na di banwa gijang, sa pinarbadia maguarmo, sa Roma harajaw taon malomon ni roham di banatong songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, si sambal sa nami songo panen sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugiho tu pangunjunan, palua mahami siyan pangagot. Ay ho, dona puna harajaw, doho rodi osongo po salileng nileleng nam mulak mahamu di bagas dame jalo hamu mapasu-pasu at tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana marnidaho. Say di do pakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodim. Shalom.